Pea fotu ko e tēvolo pē mo ena. ʻOki pē mai fakapō ko e leuluke. Ko e sio ʻata e vai ko Niuto. ʻE kuo ke hangē tama fefine. Pe ko ha kaina toana pe toki hifo mai. Tautau ʻi vai mo ke fakamanimani. Hangē ha hatu ʻe fai fai ʻe Waikiki. Fine ʻo Hihifo, ʻe ʻi tuʻu muʻa ʻo Sā. Tuʻi Lalulalo, ʻo Tuʻi Tuʻi. Pea mo te mafola ʻi he ʻapi. ʻE ko ʻaku na ia tō le matakala. Tō mo mo ko e paki mo e tō. ʻI tō ʻi malau ʻo e hala. Ue ʻisi ʻi ma ʻo e piu ʻo Tafai. Ko e lai pē nō ia ʻo e ʻOtu Tonga. Ka ko ena ʻalu pai ko. Mo Sisile Funai ko ʻIto. Naʻe tui pē ia mei ono. He ko e fua ia ʻo Funa. Fine ʻo Hihifo, ʻe ʻi tuʻu muʻa ʻo Sā. Tuʻi Lalulalo, ʻo Tuʻi Tuʻi. Pea mo te mafola ʻi he ʻapi. ʻE ko ʻaku na ia tō le matakala. Fine ʻo Hihifo, ʻe ʻi tuʻu muʻa ʻo Sā. Tuʻi Lalulalo, ʻo Tuʻi Tuʻi. Pea mo te mafola ʻi he ʻapi. ʻE ko ʻaku na ia tō le matakala. ʻE ko ʻaku na ia. Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ʻe fefine ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fatu Fonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala ki Tonga ʻEiki. Kātaki fakamolemole pē kāinga, ʻoku ʻikai ke lava ke ma talanoa ʻata pea mo Piveni ʻi he efiafi ni, kae lava ke ʻoatu pē ʻa e talanoa ko eni ʻi he talanoa leʻo, ke lava koloa pē ke lava ʻo fakahoko ʻetau polokalama ko ia Fatu Fonua Foʻou ki he efiafi ni, ki he weekend, ko e ʻuhinga ko e ʻapiʻapi e ngaahi ngāue pea ngaahi fatongia kotoa pē, pea mei Tonga ʻEiki kuo ma fakakaukau ai ke fakahoko atu e polokalama ʻi he houa ni. ʻOku ou fakatapu atu pē ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu pea mo e kakai ʻo e fonua, kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama, mou toki kātaki ʻo share atu pē, kae lava ke fakahoko atu ʻetau polokalama ke aʻu atu ki ha taha pē fanongo ki ai. Efiafi ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala ki Tonga ʻEiki. Ko e hoko hafe foki ʻa e fā naʻe fakahoko ai ʻa hono tāpuni ʻa e lēsisita ko ia e polokalama ko hono lolo e ngaahi fika pea mo e lēsisita ko e kau kanititeiti. Pea ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ke maʻu ha mālōlō lelei ka ko e faingamālie ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai he efiafi ni ke fakahoko ai e polokalama, ʻe ʻikai ke toe tatali te ta polokalama ai pē he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he kei maʻu ivi, ka kei lava pē ʻo fakahoko e polokalama neongo ʻa e ngaahi fatongia ʻi Tonga na. ʻOku fēfē hake Piveni ki he efiafi ni? Mālō Pisolo. Kole pē ke hūfanga atu pē he fakatapu. Ko ia. Ko e toki lava mei heni e toho e ngaahi fika ki ki hono fokotuʻutuʻu e ngaahi hingoa he pepa pāloti, ē. Ko ia. Pea ko e toki mātuku mai ki ongoongosia pē sino ka ʻoku ʻikai ke loto ke toe tuku ke fuoloa taʻe ʻi ai haʻata polokalama. Ko ia. ʻI he uike kotoa pē. Naʻe anga maheni ko e Pulelulu. Ka ʻoku pisia pongipongi he ngaahi meʻa kehe pē mo e teuteu ʻemau kemipeini ʻi Pea, ʻi Tuʻapulelulu. Ko ia. Ka ʻoku ou lau ko e koloa e faingamālie ko eni ke hoko atu ki ai ʻeta talanoa ki he polokalama mo e ngaahi hopo ko eni naʻe ta ʻosi, naʻe ta ngata he uike kuo ʻosi. Toki haʻu ʻo toki vakai hake ko e naʻe motu e meʻa ko e ʻosi pē kiʻi teita ia ko ē naʻe ʻi he telefoni he taimi ia. Naʻa ku ʻi he kiʻi fakataha au ia he feituʻu kehe. Ko ia. Ka ʻoku ou ngāue pē ki he wifi pē ʻo mau ʻapi he efiafi. Mālō ʻaupito, ʻe Piveni, ʻoku ou tui ko e moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa ia ʻoku tokolahi e kakai naʻa nau tohi mai mo fetuʻutaki mai, ʻo tala mai ʻoku meimei aʻu e foʻi filimi ki he konga fakaʻosi ke mahino pe naʻe moʻui e tama naʻe fai kae faiva pe naʻe mate. Pea motu mate mai ʻuhila ia. Pea ko e meʻa pē naʻe sai ai naʻe ʻikai ke kole he kakai ke refund ʻenau paʻanga totongi matapā. Ko ʻenau ʻeke pē pe ko e fē taimi ʻe toe lele ai ʻetau faiva he uike ni ʻe toe fai ai ʻetau polokalama pea ʻoku ou talaange ko e polokalama ko eni kuo ma ʻosi teuteu ko eni he toenga atu ko eni, ke tau flexible pē. Ko e ʻuhinga ke tau tuʻu pē ʻetau polokalama, ko e hā pē faingamālie, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fatongia mahuʻinga ke teuteu atu he māhina ni, he māhina ko eni ʻOkatopa, ki pea mo Nōvema. Pea kuo pau ke tau kumi holo pē, ko e fē pē ha kiʻi matapā, kiʻi faingamālie ke fai polokalama, pea tau polokalama ai. Ka nau follow pē ʻa e peesi. Ko e ʻuhinga ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻoni atu ai, ʻoku nau ʻiloʻi pē ʻoku ʻasi atu ko ē ʻa e polokalama, ka ʻoku sai pē, ʻoku lava pē ʻo fai pē hono announce. Ka ʻikai kehe Piveni ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tohi mai ʻo nau tala mai, pe ko fē taimi te ta talanoa ai ki he ngaahi lao ʻe ono. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tohi mai ʻo fokotuʻu mai e ngaahi fakakaukau, ko e hā e ngaahi fakakaukau ke hū mo e timi mo e hā fua, ka ʻoku ou pehē ke, naʻa ta ʻosi fakakaukau pē foki ai he ta polokalama mai, te ta luelue atu pē, pea ʻoku ou tui kei taimi lahi pē. Ko e ʻuhinga ʻoku toe ʻa ʻOkatopa, pea toki toe leva mo e ngaahi uike mahalo ʻe tolu ki Nōvema, fai fili. ʻE lava lelei pē ʻo ʻai pē ha ngaahi taimi ai te ta toki aʻu ai ki he lao ʻe ono. ʻO hangē ko e fokotuʻu ko eni kuo ʻomai, ʻe fakafalala pē he ngaahi ngāue ʻoku fai. Ka ko e uike kuo ʻosi foki naʻa ta talanoa ki he hopo. Naʻa tau talanoa foki kapau ko e niʻihi ko ē naʻe ʻikai ke nau tōmui mai he polokalama uike kuo ʻosi. Naʻa ke talanoa ki he tokotaha naʻa ne tauhi e ʻapi. Naʻa ne ʻalu maʻu pē ʻo tauhi e ʻapi ko ia, pea aʻu ki he taimi, kuo ʻalu atu ia ʻo tauhi kuo ʻosi lēsisita e ʻapi ia ʻe he taha kehe. Pea fakaʻilo leva he taha naʻa ne lēsisita e ʻapi e tokotaha ko eni, ko e hala loto ʻapi, ʻi he ʻapi ko ē naʻa ne hanga tauhi. Pea naʻa mou ʻalu ai ʻo aʻu ʻo hopo. Pea neongo naʻa mo fokotuʻu atu ki he kau loea ko ē ʻa e puleʻanga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa heni ʻoku totonu ke fai ha hopo ke kaniseli ka naʻa nau vilitaki pē. Pea ʻalu atu ia ko ē pea mo mālohi moua he hopo. Pea ʻoku tangi leva ʻa e kau loea ko ē ʻa e puleʻanga, ʻoku nau tangi, ʻa e loea ko ē ʻa e masi, ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne lēsisita, ʻoku nau tangi nautolu ia ke hoko atu e hopo he fakamaauʻanga tangi. ʻA ia ko e konga ia naʻa tau ʻi ai he tau talanoa he uike kuo ʻosi, ka ʻoku ou ʻoatu pē ke toe kiʻi hoko atu muʻa e foʻi hopo ko ia ke ʻosi, ke kakato e foʻi hopo ko ia, ka ta toki hoko atu ai. Mālō Solo, hangē pē ʻoku ke mix up mai foʻi hopo ʻe ua hoʻo fakamatala ko ena. ʻO. ʻAi ʻoku kau mo ia kau sio faiva ʻoku lele e foʻi faiva ʻe ua fakatahaʻi pē. Ko ia. Ka ʻoku mahino kiate au e foʻi hopo kelekele, ē? Ko ia. E foʻi hopo kelekele ko eni he ʻapi ko eni naʻe. Naʻa ku fakatalanoa foki he uike kuo ʻosi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻilo he kiʻi tangataʻeiki ko eni ʻoku ʻosi lēsisita hono ʻapi, hono fakaʻilo ia he motuʻa ko ē naʻa ne lēsisita. Ko ia. Ko e hala loto ʻapi. He naʻe ʻalu atu naʻa fai e ngāue nōmolo naʻa ne fai, ko hono huo mo fakamaʻa e kiʻi konga ʻapi, ē? Ko ia. Sai. ʻE u kiʻi refresh mai pē fakakaukau. Ka ta hoko atu ki he toenga e hopo, ē. Ko ia. Naʻa mau ō leva fakakikihi ʻi he fakamaauʻanga polisi, ko e fakaʻilo hala loto ʻapi, pea ʻo ma fakakikihi ai ʻoku teʻeki ke, koeʻuhi ko ʻoku ma ʻosi tā tikite ʻa e minisitā mo e nōpele ʻi he fakamaau kelekele. Ko ia. ʻOku ʻikai ke totonu ke fai ha hopo hala loto ʻapi, kae ʻoua leva kuo decide pe ko e ʻapi ʻo hai, ē? Ko ia. Pe ko hai ʻia naua he ongo mātuʻa ko eni ʻoku hala loto ʻapi moʻoni, ē? Ko ia. He neongo kuo ʻosi lēsisita he motuʻa ko ē, ka ko e tuʻu ko ē lao ʻo taʻofi he lao ke hanga ʻe ha minisitā pe ko ha nōpele ʻo grant pe foaki ʻa e kelekele ki ha taha. Ko ia. Kae ʻoua leva kuo ne ʻuluaki saveaʻi pe ʻoku ʻi ai ha taha, ua ha taha ua ne totonu ki he konga kelekele ko ia, ē? Ko ia. ʻI he natula ko ē fakamaauʻanga, kuo ʻosi lahi e ngaahi hopo. ʻA ia ko hono makatuʻunga ke saveaʻi. He ko e tuʻutuʻuni e lao, ko e te ne toki lava pē ʻo foaki ha kelekele ʻoku available ʻoku ʻatā. Ka ʻa ia ko e ngaahi meʻa eni, heʻikai ke lava ai ke ʻatā. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha lolotonga nofo ai, kapau ʻoku ʻi ai ha taha lolotonga ne tauhi pe ʻoku ʻi ai haʻane faʻahinga ngāue ai. Ka ʻoku ʻikai leva ke declare konga kelekele ko ia ʻoku ʻatā. ʻOku declare leva, ʻoku pau leva ke ʻuluaki fiemaʻu ia he founga ngāue, ke ʻuluaki fai ha fakaʻekeʻeke kapau ʻe he minisitā. Ko ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ngāue pe ʻoku ngāue ai pe ʻoku ne lolotonga occupy. Pea kapau leva ʻe fai ʻene fakaʻekeʻeke ko ia ʻoku ʻi ai haʻane makatuʻunga fakalao, ʻe ʻuluaki ʻoange leva ʻa e faingamālie ʻuluaki ia ki ai ke talaʻapi. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e makatuʻunga ia e fakaʻilo naʻa ma fai, ʻo ma pehē naʻe ʻikai ke fai he minisitā, pea mo e nōpele, hona fatongia ʻoku fiemaʻu he lao, ke na hanga ʻo ʻuluaki saveaʻi ke ʻilo pe ko e konga ʻapi, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane interest he konga ʻapi, ē? Ko ia. Kimuʻa pea ne toki hanga ʻo grant ia maʻa ha taha. Sai. Naʻe tali leva ia he fakamaau kelekele ke kaniseli ʻa e ʻoku tali he fakamaau kelekele ia makatuʻunga naʻe fakahū atu ʻaki e tikite. Makatuʻunga naʻe ʻikai ke fai fakalelei he minisitā pea mo hona fatongia, ē? Ko ia. Ka ʻi heʻene pehē leva, ʻo tuʻutuʻuni leva ke kaniseli ʻa e foʻi lēsisita kae fakafoki mai ki he kiʻi tangataʻeiki ko eni naʻa ne tauhi. Tauhi. Ē? Ko ia. Pea toe tangi leva e loea ko ē ʻa e kiʻi motuʻa. Pea tangi mo e loea ko ē ʻa e nōpele. Kae neutral ʻa e minisitā. ʻIkai ke, ʻe pehē pē he loea ko ē minisitā, ʻoku ʻikai ke kau ia ka faʻahi he foʻi meʻa ko ia, he foʻi hopo ko ia, he foʻi hopo tangi, ē? Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe fakahū mai ai ongo tangi, ongo submission ko eni. Naʻa ku hohaʻa, he ko hono ʻuhinga, he ko e masiʻi pē naʻa ne fakafofongaʻi. Ko au pē naʻa ku tokoni ki ai. Ki ai. ʻI hono teuteu ʻene ngaahi meʻa fakahopo mo ʻene malanga tuku. Pea fai tuʻutuʻuni e fakamaau. Ka ko e mo e foʻi hiki ko eni mei he fakamaau kelekele ki he fakamaau tangi. Ko e foʻi hiki eni naʻa ku kiʻi hohaʻa ki ai. Ko ia. Naʻa ku kiʻi hohaʻa, he ko e ʻuhinga, ʻoku ou manatu ko ē ki he ʻuluaki kole ko ē ngofua. Naʻe ʻomai pē, manatuʻi naʻe pehē teʻeki ke hoko ha meʻa pehē ke ʻi ai ha taha taʻe loea ʻe fakafofonga ʻi he fakamaauʻanga tangi ki ha taha. Ko ia. Ka naʻe ʻomai pē nautolu ʻeku ngofua. Ko e ʻuhinga he naʻa ku ʻosi fai hopo he ko e. Kae ʻomai pē ia, ʻa e fakalea mai, kae ʻoua te u malanga, kau tali fehuʻi pē. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku hangē ha pehē mai nonoʻo nima ʻo te ke tuku. Ē, kalo pē. Kalo pē. Ko ia, ka naʻa ku ongoʻi naʻe unfair. ʻOsi ange ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻi ai e unfair element ai. Ko ia. Ka ʻikai leva ke u toe pursue e foʻi fakakaukau ka kau pehē. Tuku ange ke u hanga ange ʻo ʻai pe ʻe mahi, pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻa e fakamaauʻanga. Foʻi sisitemi ko ē ko e judiciary, ko e fakamaauʻanga. Ko ia. Pe ʻoku nau ʻi ai haʻanau fokotuʻutuʻu, ke nau keita ki ha taha ʻoku ʻikai ke ne lava afford ha loea. Ē? ʻI he faʻahinga fakakaukau ko ia. Naʻa ku talaange leva ki he motuʻa ke loto lahi. He ko e tangi, he ʻeku lau hifo ko e tangi. ʻOku ʻikai ke fanaʻi mai ia he tefito e hopo. ʻOku fai mai tangi ia he tou mohomoho ko he hopo. He tafatafaʻaki, ē? Pea ko u faleʻi ki ai ke loto lahi pē. Ka ma ʻalu ange ki he fakamaauʻanga tangi, teʻeki ai ke kumi haʻane loea, kae ʻalu pē ia ʻo represent pē ia ia, ē? Pea mau ʻalu ʻo hopo. Fakatou tangi lōua e ongo meʻa ko ē, present ʻena keisi. Ka naʻe ʻosi ange ko ē, ʻosi ko ē meʻa, ʻikai pē ke toe, ko e defense ia ʻa e kiʻi tangataʻeiki ko ē, ʻoku ne kei tui pē naʻe unfair hono lesisita e ʻapi, taʻe ʻi ai haʻane ʻilo ki ai, taʻe ʻoange hano faingamālie. Pea ʻoku tui ia ki he tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga kelekele, pea ngata pē ia ai. Ko e hopo ko ia ʻoku toki tala e tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga tangi he Falaite ko eni. Ka ko e ʻuhinga ē Solo ʻeku, kia au, naʻe ʻuhinga lahi ʻeku fakakaukau ke mau lue ange ngaahi matapā foʻou. Ē? Ngaahi matapā ni naʻe teʻeki ke lueʻi ia ʻe ha taha kimuʻa. Ko e ʻuhinga ʻeku fakakaukau ki ai ke u lava explore e foʻi sisitemi, pe ʻoku ʻi ai ha place ʻa e masiva mo e taʻemalava ʻi he fakamaauʻanga. Pe ko e fakamaauʻanga ia naʻe design pē ia ki he kakai ʻoku ʻi ai hanau silini. Sēniti. Ko e totonu pē kakai ʻoku ʻi ai hanau silini, ʻoku lava malava ongona he fakamaauʻanga. He ko e meʻa ko ē naʻe mahino ko e fakamatala mai ko ē he kau loea ko ē naʻa mau ʻi ai. Teʻeki ke nau sio nautolu ʻoku ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻo hopo, hopo e fakamaau polisi ʻo hopo, taʻe ʻi ai haʻane loea, aʻu pē ʻo aʻu ki he fakamaau tangi. Ē? ʻIkai ke, ko e foʻi fekau eni ʻoku ne ʻomai Solo kiate au. Pea ʻoku ou hanga leva ai ʻo ʻoatu e pledge ko eni ki he kakai. Kuo mahino ē kia au Solo, te u lava pē au ia taʻe ʻi ai haku laiseni. Te u lava pē au tokonia ha taha pē. Faʻahinga taha pē. ʻIkai ke ne afford ha loea. ʻIkai ke ne lava maʻusia ʻene. Te u lava pē au tokoniʻi ia ʻo ʻalu pē ia ʻo aʻu ʻo. ʻA ia ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau. Tā ʻoku ʻi ai pē place ia ʻa e masiva. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau moʻui siokita, ʻikai ke tau pay attention tautolu ki he kakai pehē ni. Manatuʻi ko e kau loea te nau talanoa silini pē nautolu. Ka naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia te ne maʻu ha faʻahinga taukei, pe ko ha faʻahinga maama, pe mo ha faʻahinga loto ʻofa, ke ne lava ʻo tokonia hangē ko e meʻa ko ē ʻoku fakahoko ʻe au ia ki he ngaahi hopo kelekele ko eni, ē? ʻA ia ko e, sio ko e ʻosi kātoa e foʻi hopo ko eni mei he fakamaau polisi, fakamaau kelekele, fakamaau tangi. Teʻeki ke mole ʻa e ʻenitia ʻana taha. ʻI ha loea. ʻA ia ko ʻosi, ʻiate ia pē kuo ʻosi ongoʻi fiefia pē au Solo. ʻOsi ongoʻi fiefia pē au, tā ʻoku ʻi ai pē avenue ia. Ka ko ʻetau ilifia, mo ʻetau taʻemaʻusia, ʻoku ʻuhinga ai ʻikai ke tau lava ʻo walk ha foʻi new pathway. Ē? Ke tau lueʻi ha foʻi ala foʻou. Ke ʻuhinga ke lava ʻo hoko ia ko ha meʻa ke haʻu e kau muiaki, ʻoku nau lava pē ʻo. ʻA ia ko e anga ia ʻeku fakamāʻopoʻopo ki he foʻi hopo Solo. Neongo ʻoku teʻeki ke tala e ola, pe ko e hā e ola. Ka neongo e meʻa ko eni kuo mau ʻosi aʻu ki he taimi ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia ai au. He naʻa ku kau mo e hohaʻa. Toutou ʻai mai tokolahi. Ke u toe ʻalu ʻo ako loea. Meʻa ʻe ua naʻa ku sio au ki ai Solo. ʻUluaki ko e ke sio atu pe ko e hā te ʻaonga ʻeku ako kapau ʻoku ou lau pē ʻa e lao ʻo maama ko ʻeku ʻatamai. Mahino kia au. Ē? Ua, kuo u ʻosi taʻu 50 au. Ko e ako ia ʻoku fai ʻe he kau taʻu 20. Ko e ʻuhinga, ʻe ko ia honau taimi ke nau ngāueʻi. ʻOsi aʻu au ki he foʻi twilight. ʻOku tau pehē ki he foʻi tumuʻaki. Ko ia. Ko e ʻalu atu ni ʻa ko e matahifo Solo. Ko ia. Kapau te te ʻalu kita ako te tau pē, te ʻosi maha foʻi taʻu ʻe fiha. Pea te toki, ʻoku ongoʻi ʻoku mole hoto taimi ngāue. Ko ia. Pea kapau naʻa ku sio atu te u toe ako ha meʻa ʻoku foʻou. Ka kiate au, te ke fakafuofua pē ki he meʻa ko eni Solo ka hanga toe kiʻi highlight. Ko ia. Ko e foʻi hopo ko ē he meʻafana. Ko e foʻi hopo ʻoku ou kei nofo pē hoku ʻatamai ai pe ʻoku anga fēfē. Ko ia. Naʻa ku kamata ko ē ʻeku tokoni ki he kakai, naʻa ku tokoni he lao kelekele. ʻOku ou sio ko e lao kelekele, ko e meʻa ʻoku fihi, ua, ko e meʻa ʻoku mamafa. Ko ia. Naʻa ku sio leva ʻoku ʻikai ke lava he kakai ko ia ʻo afford. Pea ko e meʻa naʻa ku pehē ke u tokoni, ē? He ko e natula ko ē hopo kelekele Solo he fonua ni, ʻe siʻisiʻi taha ʻe 20,000. Ko ia, hopo mamafa. Pea kapau te ke toe foʻi, ke toe taufā atu ko ē he 40,000. ʻE pau ke totongi ko ē mo e loea fai taha. Pea manatuʻi ʻoku ʻikai ko e loea pē taha ʻoku ke fetaulaki mo ia. Ko e mafakaʻilo naʻa mafakaʻilo ʻa e minisitā fonua, mafakaʻilo e nōpele, pea mafakaʻilo e motuʻa naʻa ne lēsisita. Ko ia, tokotoko. ʻOku ʻikai ko ha, ʻoku ʻikai ko, kapau naʻa ma foʻi Solo, ne hingaki mai ngaahi fuʻu moʻua ko ia ki he kiʻi motuʻa ko ē. Ē? Ko ia. Ka koeʻuhi foki naʻe mahino kiate au he ʻoku ʻi ai e lao maumau. Pea naʻe matā pē tikite he lao maumau ʻi. Pea naʻe ʻalu fangatuku pē fakamaau, moʻoni ʻoku maumau e lao. Pea ko e anga ʻene fakatonutonu fakafoki ʻapi, ē? Ko ia. Sai. Te ke fai, te ke ʻosi e tangi ia. Ko e fakafuofua ʻaku Solo, ko e tangi ia te ma mālohi pē maua, he fakakaukau. Ko ia. He meʻa ko ē, ʻe fanongo ke anga e lalaku ʻa e hopo. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha toe fanga kiʻi ʻelemēniti ia ʻoku puli ia mei mui. ʻE, ka ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki he kakai ko ē ke toe mahuʻinga ke toe ʻalu ʻo ako. He ko e foʻi manatuʻi ko e tokoni naʻe fai he hopo kelekele. Ko ia. Haʻu leva kiʻi tangataʻeiki ko eni ia mei Haʻateiho. Ko ʻene hopo meʻafana ʻana. Manatuʻi ko e lao kehe ia. Pea ʻikai ke u, pea tang ko au te u fakamamafa pē he kelekele ko e fanga kiʻi hopo ko ena, fanga kiʻi hopo iiki ia. Kae vilivili pē kiʻi motuʻa pea u pehē ke u kiʻi lau pē foʻi lao ko e lao ko e meʻafana. Ko ia. Ko ʻeku lau ko e lao, mahino kiate au teʻeki ke maumauʻi he matāpule e lao, sai. Pea u ʻalu leva mo e kiʻi matāpule ki he Crown Law. ʻO kole ki he loea ko ē naʻa ne henitolo e hopo. Ke tāmateʻi e hopo he teʻeki ke ne maumauʻi ha foʻi lao. Kae vili pē ʻa e loea ia. He ko hono ʻuhinga he naʻa nau ʻosi fakaʻilo ʻe nautolu ia he foʻi lao ko ia ʻa e kakai natula tatau mo e hopo ko eni. Ko ia. Pea ʻosi ngāue pōpula ia, ʻosi moʻua. Ē? Ko ia. ʻOku nau mālohi. Mālohi. Koeʻuhi ko ʻene ʻosi fai e foʻi meʻa ko ia, nau filikikihi pē nautolu ʻa ʻenau totonu. Ka ko e assessment ko ē ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ʻe maumau. Sai. ʻOsi ka pea maau mai. Tolu ʻeku ʻalu ki ai. Mo e ʻikai pē ke nau tali. Sai pea maau mai. Kole fakamaau lahi, ke ʻomai muʻa haʻaku ngofua ke u hanga fakafofongaʻi ki he tangataʻeiki ko ē ʻaʻana meʻafana. Ko ia. ʻIkai ke tali ʻe he fakamaau lahi, ko e ʻuhinga, ko e pehē tokua, kapau te u fili Fale Alea, kau fai ʻene hopo he nofo ia he vāhenga ko ē ʻoku, Ko ia. ʻe malava ia ke hoko ia ke ne influence ʻene fili. Fili. Ē? Ko ia. Sai. Pea sai ia. Ka ko e poini foki ʻaʻaku, he ʻoku mahino kiate au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lao ʻoku maumau. Pea faingofua pau ʻikai ke ʻi ai ha silini ʻa e tangataʻeiki ko eni ke ne totongi haʻane loea. Pea u haʻu leva ko ia, ʻo kole pē ki he loea pē ko e kiʻi motuʻa pē ʻoku mamaheni. Ko ia. Ma fefetokoniʻaki pē he hopo kelekele. Ke ne ʻomai ange haʻane fee kapau te ne ʻai e hopo. Pea talamai leva he motuʻa ko ʻene fee, ʻoku, ko ʻene sio hifo e foʻi hopo ko ʻene meʻafana ʻe feʻunga mo e ʻaho ʻe nima. Ko ia. Ka te ne ʻomai pē, te ne charge mai pē kiate au ʻaho ʻe taha mo e konga. ʻA e taha mo e konga ko ia, ko e kosi ko ena ne ʻomai kia au ko e 1800. Ko ia. ʻA ia, ʻuhinga leva kiate au ki he totongi nōmolo ʻi loea, ko e paʻanga ʻe 1200 he ʻaho. Ko ia. ʻEne ʻi fale hopo, ē? Kapau ʻe ha foʻi ʻaho hopo kotoa pē 1200. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e however long e lele hopo pe ko e 24 pe ko e 23. Kei tatau pē ko e foʻi ʻaho. Sai, ko u haʻu leva ʻo kole ki he kau poupou pē ʻo e PATOA. Koeʻuhi ko e mahuʻinga kiate au ke u lueʻi e foʻi tikite ko eni mo e foʻi hopo ko eni. Naʻa ku fiemaʻu leva ʻenau tokoni ke totongi loea, ke ne preseni fakakaukau ko ē ʻaku fekauʻaki pea mo e foʻi lao. Lao, ko ia. He ko e tui ko ē ʻaku te ke ha lao maumau. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko te fakanounou pē Solo naʻe tuʻutuʻuni fakamaau ke dismiss e ʻuluaki foʻi tikite. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e foʻi tikite, ʻoku ʻikai pē feʻunga ia. Feʻunga ia. ʻOku ʻikai, ʻoku hala ia, ʻoku ʻikai ke ha lao. Ko ia. ʻIkai ke maumau e foʻi lao ia. Ko e foʻi tikite ʻe ua naʻe acquitted ia he fakamaau. ʻUhinga ia, ʻikai ke ʻi ai ha keisi ia, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo prove ʻoku ʻi ai ha lao maumau. Ko ia. Ē? Sai. Ka nau tala mai leva. Ko e foʻi dismiss ko e foʻi tikite naʻe tā he Crown Law, pea mo hono acquittal ʻa e foʻi tikite fika ua. ʻI hono fakatonulea ko ē ʻe au, ʻoku hala e Crown Law hono tā tikite tangataʻeiki. Ko ia. ʻOku ʻosi ngāue pōpula tangataʻeiki ia, he ʻeku lau ko ē ʻaku. Ko ia. Pea ko e pehē atu ko ē ki he loea ke ne ʻeke ʻa e totongi ke fakamole ʻa e tangataʻeiki. Talamai, ko e nāunau e meʻa ko e hopohia. ʻOku ʻikai ke toe ʻeke totongi ia, ē? Ko ia. Ha cost. Ko tāni. ʻOku mahino ia kia au ko e meʻa, ko e anga founga ngāue ia. Ka ʻoku mou pehē, ka ʻoku pehē, ka ʻoku ke pehē, ʻoku ʻuhinga lelei ke tonuhia e kalaieni, pea toe ngāue pōpula pē ia heʻene tonuhia. Ko e pehē mai he loea, ko e hā e ʻuhinga ngāue pōpula, ko e pehē, ko e 1800. Ko ia. ʻOku ne totongi ʻaki koe. ʻOku ou lau ʻe au ko e tautea. Ko e tautea, ko e ngāue pōpula. He ko e lao e fonua ni, pau ke ʻilo pē, ko e lao ia ngaahi fonua sivilaise kotoa pē. ʻOku ke tonuhia, kae ʻoua leva kuo prove koe kuo ke halaia. Halaia. Ko e natula ko eni ʻeku sio ko ē ki he tangataʻeiki ko eni. ʻOku hangē au talaange, ʻoku ke halaia, kae ʻoua leva ke ke fakamole haʻo silini, ke toki prove ʻoku ke tonuhia. Tonuhia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia naʻa ku hanga. Kae kehe, tali leva he Crown Law ke fokotuʻu ange ha ʻeke sivile, ke ʻeke fakamole. He ʻoku ʻikai ke fai ha award cost ia he hopohia. Ko ia. He kapau naʻe, ʻa ia ko e foʻi anga maheni ia. Mahalo pē ʻoku ʻi ai hano ngaahi makatuʻunga fakalao. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻave au ki ai Solo. Ko ia. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke u ako lao au. Ko ia. Ko e fakaʻuhinga lao pē au. Ko e fakamaau ia. Ē. Mālie. Sai, ka ko e ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa Solo. Kapau ko eni, ko e anga ʻeku fakakaukau, ko e foʻi loea toko tolu kehekehe naʻa fetakai mo ia he Crown Law. Kakai ni naʻe ʻosi ako lao. Pea ʻoku nau ngāue, that's their bread and butter. Ko ia. Ē, that's their 8 to 5 job. Ko ʻenau expertise ia. Sai. Nau sio nautolu ki he keisi ʻo tala mai ʻoku maumau e lao. Sio au ki he foʻi keisi tatau, tala atu au ʻoku ʻikai ke maumau e lao. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē ai Solo. Mau aʻu ko ē ki he fakamaauʻanga, talamai fakamaau, tona piveni ia. Mālie. ʻA ia ʻoku ou pehē leva, hā leva ha toe makatuʻunga ke u ʻalu ʻo ako lao. Ko ia. Kapau ko e kau meʻa naʻa nau ako e lao, kei tōnounou pē. Kae kehe, ʻuluaki ia, ʻoku ou sio au ia, ʻoku ʻikai te u toe ako ha meʻa foʻou. Ko ia. Ko ha taha pē ia ke ne handle e protocol, fanga kiʻi meʻa founga ngāue. Hangē ko eni. Pau ke ʻuluaki ʻai kiʻi laʻi tau, ʻai kiʻi laʻi fetaki. Ko e fanga kiʻi meʻa ko ē, ko e tali kai pē au he ʻumu. Pea ko hono ua pē ko ʻeku sio. ʻOku pau ke te fakafuofua hoto ngaahi ʻaho. Kuo ʻosi ʻi ai e taukei ʻaku. Ka ʻoku ou lava navigate ʻaki e taukei ko e hā e faʻahinga malaʻe pē. Ka ʻoku ka toe ʻalu ako ko e toe mole taimi ʻoku ʻosi ange faifai pea ʻosi pē hoto taimi moʻui kita ʻi māmani he ako ka ke fai kita ngāue. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeta talanoa ko ē ki ai. ʻA e mahuʻinga ko ē ka au ke u lava ʻo establish ʻi he foʻi hopo ko eni kelekele ko eni mei Fuaʻamotu. ʻO establish tā, ʻoku ʻi ai pē place ia ʻa e masiva ʻi he fakamaauʻanga e fonua ni. Pea tā, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke ke ako lao. Fiemaʻu pē ke maama ho ʻatamai. Pea toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tuku ke te ko. ʻE Piveni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito heʻeta talanoa mai he ngaahi hopo. ʻOku ou ʻiloʻi pē naʻa ke talanoa kimuʻa ʻi he, ʻi he taimi naʻa ke ongoʻi ka ko e ke ongoʻi matahoa he fale hopo. ʻI hono tuli ko e fekau ko ē ke mavahe ki tuʻa ko e ko ha loea ko ē. Naʻe aʻu ki he taimi naʻa ke aʻu mai ai, naʻa ke fakahā he uike kuo ʻosi, ko e taimi ia naʻa ke fuofua fakaʻilo ai, fakahoko ai hano fai ʻa e ngāue ko eni ko hono fakaʻilo ʻo e Minisitā Fonua he keisi ko eni naʻa ke talanoa ki ai, pea mo e tokoua kehe. Pea kuo aʻu mai eni ki he taimi kuo lava pē foʻi hopo ia ke tokangaʻi ʻo lele mei he fakamaauʻanga māʻulalo taha e fonua, pe ko e fakamaauʻanga polisi, ʻo ʻalu pē ʻo ʻatataha ki he fakamaauʻanga tangi. ʻA ia ko eni kuo mo lava muʻa ʻo fakakakato ko eni. Teʻeki ke mole ha sēniti ia, ke pe fiemaʻu ha loea mei ai. ʻOku ʻikai ke taumuʻa ʻeku fakamatala ʻaku ia ke tuku hifo e kau loea pea mo e ako ʻoku nau fai, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia. Ka ko e taumuʻa pē naʻe hangē ko ē naʻa ke tala mai. Ka kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke lava ʻo afford. Pea ʻoku tau ui ko e kakai masiva e fonua, ʻoku ʻikai ke lava totongi e totongi loea. Tā ʻoku malava pē ia ke kei fai tokoni kia kinautolu. ʻI heʻeta talanoa ko eni he sisitemi ko eni kuo ke fakahoko. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu ko ia mei heni leva ʻo hoko atu, te ke tali lelei pē ko e kakai ke nau ʻalu atu kapau ʻoku nau fiemaʻu ha tokoni ha faʻahinga tafaʻaki pē, pe te ke kei nofo pē he kelekele. ʻIo. Ko e tuʻu ia ko eni ʻe Solo, ʻikai ke u toe lava taʻofi. Ko ia. ʻOku haʻu e kakai ia mei he faʻahinga fiemaʻu kehekehe. Ko ia. Pea ʻoku nau ō mai, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi hopo ia ʻi Tongatapu 10, Tongatapu 9, Tongatapu 8, Tongatapu 7, Tongatapu 6. Ko ia. Aʻu pē ia ki Tongatapu 5 mo Tongatapu 4, ē? Ko ia. ʻA e ō mai he ʻū keisi kehekehe pē. Lahi taha e meʻa ko e fai toloko e kelekele. Ko ia. Ka ke sio mai ke hangē ko eni, sio ko e meʻa eni ʻoku ou ongoʻi ʻoku ne ʻomai e ivi kia au. Ko e naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa mei Tongatapu 8. Ko ia. Ka ʻoku nofo ʻi Tongatapu 3. Ko e hopo fakamanamana ia. Ko ia. Hopo hia, hopo hia. Pea haʻu, pea u talaange ai. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he fakamaau polisi. Pea talaange ko au ʻoku ou fakapikoʻi he ʻalu ki he fakamaau polisi. Ko ia. Ka ko hono ʻuhinga fuʻu māʻolunga e anga ʻeku sio ki he kau fakamaau polisi. Fuʻu māʻolunga e fakapoʻuli ʻia nautolu. Ko ia. Filifilimānako. ʻA ia ko e sio mai pē ia kia au, ko e tama patoa au, ʻosi mafuli ʻene lanu ʻana. Ko ia, ko ia. Pea ko e anga ʻeku ongoʻi, ʻe mole hoku ivi ʻo ke ō ke mo nautolu. Pea u talaange. ʻOku ʻi ai pē kiʻi loea he ʻoku maheni ke u fakapā pē ki ai. Pe ko e hā haʻane fee. Ko ia. Pea u fakapā atu ko ē ki he loea, talamai ʻe he loea ko e 800. Sai. Ko u sio au ia ʻoku fuʻu mamafa. Pea u haʻu au ʻo talaange ki he masiki ʻomai tikite. Haʻu au ʻalu ʻo kumi e foʻi lao ko ē ʻoku tā tikite e masiki, ko u sio hifo ai. Ko ia. Ko e māʻolunga taha ka tautea e masiki ko e paʻanga 1000. Māʻolunga taha ia. ʻA ia ʻe malava ke hanga ʻe he fakamaau ʻo tautea ia paʻanga taha. ʻO lele ʻo paʻanga 1000. 1000. Pea ko e faleʻi ia naʻe fai ki ai. Tuku ke toe ʻai loea ia. ʻAlu pē koe ʻo ʻai hoʻo hopo. Ka ko eni ko e anga eni ʻeku fakakaukau. ʻAlu koe ʻo liliu ho tali tonuhia ʻo tali halaia. Ko ia. Ka ke fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga naʻe hoko ai hoʻomou tō kehekehe. Ko ia. Pea ke kole koeʻuhi ko e first offender koe, ke ʻomai ʻa e tautea meesi taha. So, ʻalu e kiʻi talavou ko eni ia ʻo fai pehē pē ki he meʻa ko ē naʻa ku lau. Ko ia. Pea ne fakamatala pē ia ko e ʻuhinga ʻoku liliu ai ʻene tali tonuhia, ko e ʻuhinga ko e mole e taimi, pea mo fakamatala pē ia, ko e faingataʻa ʻikai ke maʻu ha loea. Pea mo e makatuʻunga naʻe hoko ai e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga e fakaʻilo. Ko ia. Pea ne kole. So ko e toko tangi fakamaau. ʻE u tauteaʻi koe paʻanga ʻe 100. Ka ko e tauteaʻi pē koe paʻanga ʻe 100 ko hoʻo tali halaia. Ko hoʻo fakamatala ko ena kuo ke tonuhia koe. Ka ke sio ki he. Naʻa ne mei totongi ia e loea paʻanga ʻe 800. Ke maʻu ʻene tonuhia. Ko ia. Ka ko e maʻu pē he paʻanga ʻe 100. Ka ko e maʻu pē he paʻanga ʻe 100. ʻIkai ke, kau foki e Solo e meʻa naʻa ku hanga fakatonga. Ko e ʻikai ko ē ke ʻilo he kakai. Ko ia. ʻA e tautea ʻoku haʻu mo e tikite. Ke fakamakatuʻunga e fakakaukau. Fakakaukau. Ē. Sio ko e hopo ia ko e meʻafana, ko e tautea ia ko e hopo meʻafana naʻe, ʻoku aʻu ia paʻanga ʻe 1 kilu e tautea. Ko ia, fuʻu lahi. Pea aʻu e paʻanga ʻe, ʻo aʻu e taʻu ʻe 10 ʻa e ngāue pōpula. Pea neongo naʻe hanga he fakamaau ʻo fakamālohiʻi ʻa e kalaini ke liliu ʻene tali tonuhia ke tali halaia, he mau hopo. Ko ia. Ka nau insist pē ke ʻoua pē liliu ʻene meʻa. He fuʻu lahi e tautea ia. Fuʻu lahi e tautea ke tali halaia. Ko ia. He ko e tali halaia pē, ʻa ia ko e hangē ia ko e ha te foaki kakato ʻa te moʻui ki he meesi ʻa e fakamaau. Ka ko e faleʻi ko ē naʻa ku fai au ki he masiʻi ko ē ke tali halaia, he ko e kiʻi moʻua lahi, ko e tau ko e taha, ko e 1000. Ka ko e sio atu au, kapau te ne, ko e meʻa ko ē naʻa ne fakamatala mai kiate au, ka ne fakamatala pē ki he meʻa, ʻi pē ia, he laine pē ko ia. Tola 50, tola 100. ʻA ia pē ko ē, ʻikai ke, ka ʻoku hangē ko hoʻo fakaʻeke foki. Ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻa e lahi ngāue ka au. Ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻatā au ki ha taha. Ka tau ʻi pē ia, pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke, ko Tongatapu 7 pē. Faʻahinga, ʻo au ki Vavaʻu ia, ʻo ngāue mai ke tokoni. Ka ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku te u lava. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo silini, ʻalu koe ʻo kumi ha loea. Ko ia. Ka kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo silini, ka ʻoku ke ongoʻi unfair hono treat e lao kia koe, ʻoku ou hiki atu hoku nima, ʻoku ou fie, ʻoku ou maʻu ha loto ʻofa ke u ngāue fakaSamaletani ki he kakai pehē. Ko ia, mālō ʻaupito, Piveni, mahino ʻaupito, ko e toki mahino eni ʻa e foʻi fakamatala ko ia. Pea ʻoku pau pē ke pehē foki he taimi ko ē naʻe ʻikai ke tuku lelei e faiva. Hē, kau sio faiva, pea hē mo e tama naʻa ne hulu e faiva. Mau ʻikai ke mau ʻilo kotoa pe ko fē ko e meʻa naʻe hū ki ai e faiva ko ē. Mix holo e matou kalate mo e faiva tauta ko ē. Ka ko e toki mahino eni ʻa hono foʻi faiva. Pea ʻoku mahino lelei ʻa e fakamatala mo e tokoni ko ē ʻoku ke fai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e hopo. ʻOku ʻi ai e foʻi hopo ʻoku ou fakaʻamu ke ta kiʻi ʻalu ki ai, ka ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne fehuʻi mai heni, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he hopo ko ē, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai fakamuimui e hopo ko eni, Afi mei Moʻunga, ko e ʻuhinga he ʻoku ke kau foki he tokoni ki ai. Ko ia. Ko e hopo ko ē ʻa Afi mei Moʻunga ʻoku toloi, ʻikai. ʻIkai ko e toloi, naʻe toloi mai foki ʻaho 24. Ko ia. Pea ʻoku fakaʻaho, ʻa ia ko e Falaite kuo ʻosi ia. Fakaʻaho leva eni ke fai hopo, ʻaho 25 ki he ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa. Ko ia. Ko e hopo ko ia. Ko ia. Ko e hopo ia he defamation. Ko ia. Ka ko e hopo ko e he ʻaho 12 ʻo Nōvema, ko e hopo ia, hopohia ia he lao foʻou. Ko e lao ko eni ko eni ʻintaneti. Ko ia. defamation mo e lau ko e ʻinitaneti. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Piveni he taimi ni kei taʻofi pē ʻa Afi mei Moʻunga ʻi he ngaahi teu hopo ko eni ke ʻoua naʻa toe live mo e ʻū meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke toe ʻasi e tangata. ʻIkai? ʻAtā pē ia, ē? ʻOku ʻikai ke taʻofi ia ʻi he lao pe ko ha faʻahinga tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga. Ko ia. Ko e taʻofi pē ia ʻe mautolu ke hangē ke ʻoua ke fakasiʻisiʻi ʻemau vela ia. Ko ia. ʻOku ngofua pē ia ke ko e hā ne meʻa ʻe ʻai, ka ko e mahuʻinga pē, he lava ke fakamakatuʻunga ʻaki pē ia, faʻahinga meʻa ke puke ia fakahū, pea te mau toe helaʻia mautolu he feleleʻaki holo hono feingaʻi mai. ʻA ia ko e fakakaukau pē ia naʻa mau fokotuʻu ki ai. ʻIkai ke, ʻoku lava pē, ʻe ngofua pē, ke ne tohi pē ia ha meʻa. Manatuʻi ʻe Solo ko e lao foʻou eni. Ka ko e palopalema foki, he toki fai fakatonutonu ia, tala mai tonu ia, ka kuo ʻosi fakapipiko. Ko ia. Fai ki fānau ia, mo e hoa. Ko ia. Ka te mau toe hela holo ai mo mau toe feleleʻaki holo ko hono peila mo meʻa pehē. ʻA ia naʻe ʻoange pē faleʻi ia ki ʻataʻatā pē, ka ne kiʻi fakamamaʻo pē mo e toe faʻahinga meʻa naʻa toe. ʻOku manatuʻi ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke make sense he meʻa ʻoku fai he. Ko ia. ʻOku Ka ko e hopo ia. Ko ia. Ko ia, ko e sio ki he hopo, lahi ange ʻeku tui, he ʻikai ke ʻalu e hopo, he ʻikai. Ko e kuanga ʻeku sio ʻaku ia, ko e intimidation pē. Ko e feingaʻi pē ia ke fakailifiaʻi, oppress. Ko ia. Sai, ka kapau ʻe ʻalu e hopo, ʻo ʻalu ki fakamaauʻanga, ʻe fiemaʻu leva ʻa e Diamond Princess ia ke haʻu ki fakamaauʻanga. ʻA ia ko ʻeku sio atu au foʻi meʻa, foʻi ʻelemēniti au ʻikai ke u sio atu, ʻikai ke u ongoʻi lelei ke hoko. Ko ia. ʻA, ʻikai ke u fakaʻamu au ke haʻu e Princess ki fakamaauʻanga, haʻu ʻo tala ʻoku ʻi ai ʻene tonuhia. Ka kapau ʻoku ʻi ai haʻane tonuhia, ʻi he lēvolo ko ē ʻoku ʻi ai, ʻoku ou pehē pē au ke haʻu ʻo address e fonua. Ko ia. ʻA ʻene discard ia, ʻoua te ne lau, ʻoua te ne hanga ia ʻo puke ko e kiʻi kau pē, kiʻi kau mātuʻa. Ko ia. Fai fatongia pē he hono fonua, ka ʻoku ʻikai ke ko e anga e fakakaukau ʻa. ʻIkai ke ʻi ai pe ko e hā e motivation ʻa e. Ko ia. Ka kapau, ka ko e Solo, how would you feel? Ke haʻu ki fale hopo. Ko ʻene hopoʻi e kiʻi tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane silini. ʻO ʻeke ʻene silini ʻo sa. Pe ʻoku lava he meʻa ko e fuʻu tukuakiʻi naʻe fai he leka ko ē, it's way beyond that. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u sio au ko e founga ia ke ne hanga ʻo mitigate ʻaki e damage ko ia. Ko e anga ʻeku sio ʻaku. If I were to advise a princess, drop e case, move on ia. ʻOku ʻikai ke worth fighting ia mo hono kakai. Ko ia. Ko e meʻa pē foki ia Piveni naʻa tau anga maheni mai ai ʻi he kuohili. ʻA ia naʻa tau ʻosi mahinoʻi pē tautolu ko e fakamaauʻanga ʻoku maʻu mei ai e fakamaau totonu ʻa e tokolahi, ʻoku tau pehē ko ia ʻoku ne fai hotau fakatonutonu, pea ko e meʻa kotoa pē ʻalu ki ai. Ka neongo ko e fakamaauʻanga ia mo hono natula, naʻe ʻikai pē ke tau sio tautolu ia ʻoku tokanga mai ʻa e fale tuʻi ki he ngaahi meʻa pehē ko e kiʻi tukuakiʻi ko eni ia, naʻe toe fuʻu kovi e ngaahi tukuakiʻi ia naʻe fakahoko he kuohili, ka naʻe ʻikai pē ke tokanga ki ai e fale tuʻi, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino he tuʻu e taimi ni, naʻa ko e ʻalu pē ia e taimi, he taimi ni ke toe ʻalu ke toe fakaonopōni ange ʻoku mo e haʻu ko eni e ngaahi lao ko eni pea ʻoku fiemaʻu leva ke fakatonutonu, ke mahino ko hai ʻoku loi e tukuakiʻi, ka ʻoku hangē ko hoʻo fakamatala, ʻoku toe ʻi ai pē mo e feituʻu ia ʻoku te lava pē ʻo address ʻa e fonua ʻoku ke toʻo ʻenau fakakaukau mei ai ʻoku kei falalaʻanga pē tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ka ʻi heʻene tuʻu leva ko ia, ʻa ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e tuʻunga ko ē ʻa e hopo ko eni ʻa Afi mei Moʻunga. ʻA ia ʻoku ne talitali pē ke toki fakahoko ʻa e aʻu ki ai, pea toki mahino leva e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Pea tau toki sio atu leva ko e hā e meʻa te tau hoko atu ai Piveni, ē? Ko ia. Ko ia. Toki aʻu atu pē ki he foʻi mafā ko ia, pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Ko ia. ʻOku ʻi ai foki e taha heni ʻoku ne talamai, he ʻoku angamaheni pē foki muli ni ia naʻa, mahalo naʻe ʻosi kau pē ʻeta talanoa he foʻi polokalama kimuʻa. ʻA e sisitemi ko eni ʻoku ui muli ni ko e legal aids, he? ʻA eni ko ē ʻoku design maʻa e kakai ko ē ʻoku masiva mo ʻikai ke te lava afford haʻate loea. Ka ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai ʻa e foʻi sisitemi ko ia ʻo ngāue ʻi Tonga. Ke tau ngāueʻaki ka ʻoku mahino pē ko e paʻanga, ko e meʻa foki ʻoku totongi he puleʻanga ia e paʻanga. Ko e konga eni ʻoku ʻomai he taha ko eni, ko ʻene fehuʻi mai ʻana ia. ʻI heʻeta nofo ko ē ʻi he ngaahi ngāue tokoni ʻoku ke fai he hopo, ko ʻene fehuʻi mai, ka ʻiloange kuo ʻosi e fili Fale Alea ko eni, pea ke lava ki Fale Alea, pea fokotuʻu ko ē ke ke minisitā lao, te ke kei lava fai hoʻo tokoni ki he kakai pe ʻoku fepaki, pe ʻe ngali fepaki ia mo e ngaahi lakanga ko ia. Pe ko e fuʻu meʻa ia ki mui. Ko e meʻa ia ki mui. Ka kia au, ka au ia he meʻa muʻomuʻa taha, ke u faʻa ngāue au ki ai. Ko ia. Ko e legal aid. Legal aid. That is most important ki he kakai. Ko ia. He ʻoku lahi ʻaupito pē ʻa e vulnerability ia, ʻa e taʻemaʻusia, mo e taʻemalava. Ko ia. ʻI hotau ʻātakai ʻi Tonga ni. Kia au, ko e foʻi meʻa kau ia he ngaahi lao muʻomuʻa. If I get to parliament, that's exactly what I'm gonna work on. Ko ia. Ko e ensure ʻoku ʻi ai e lao in place ke tokangaʻi kina ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau malava. Ko ia. He meʻa ko e fakamaauʻanga. Ka ko hono sai he kuo ʻosi lava ʻo lueʻi mai ʻa e foʻi hala fononga ko ia. Ko ia. Ke mahino ange kiate au. Manatuʻi ke te fokotuʻu ha lao, pau ke te ʻuluaki ʻilo ʻa e anga ʻene function, ka te toki lava, ʻa e foʻi sisitemi ka te toki lava ʻo design lelei ha lao. Ko ia. Kapau te ke fakatokangaʻi e taha e ngaahi meʻa naʻe hohaʻa ki ai ʻEne ʻAfio. Ko e lao ʻoku faʻu ange. Ko ia. ʻOsi ko ia kae faingataʻaʻia e fakamaauʻanga hono feinga ke implement e lao. Ko ia. Ko e fakaʻilonga ia ʻoku ʻikai feʻunga e ngāue mei Fale Alea. Ko ia. Kau hangē foki ko ʻeta fakatalanoa Solo, ʻa e mahuʻinga ke tau fononga he maama. ʻI he anga e, ko e ʻuhinga ʻeta talanoa he fatu fonua. Ko ia. Ke ʻoua ʻe ʻohovale pē ʻoku punaʻea mai foʻi lao ia. Ko ia. Teʻeki ai ke ʻomai maama ke ne hulu e foʻi lao. Punaʻea mai pē foʻi lao pea tala mai ke tau talangofua ki ai. ʻOku ou pehē ko e faʻahinga puleʻanga ia. Moʻoni lahi. Piveni, mahino ʻaupito pea ʻoku moʻoni ʻaupito, he ʻoku toutou mo liliu e nofo ʻeta fakamamafa he ngaahi tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ta ui ko e flaws ʻetau sisitemi, mo e ngaahi lao ʻoku ʻomai ʻoku ʻikai ke ʻuhinga lelei. Ka ʻoku ou manatuʻi pē Piveni ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi hopo ʻoku ou loto ke u ʻeke atu kiate koe. Ko e ngaahi ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai ʻoku ko e tali ko ē ʻa e tokotaha ko eni, ko e hopo ko eni ʻa e tokotaha Sela ʻi ʻEua, pea mo e fakafofonga ko ē ʻo ʻEua 111, pe ko e minisitā paʻanga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u talanoa ke fuʻu talanoa ki he kakano e hopo, ka ʻoku ou fakamatala ko e tali ko ē ki he tama ki he ngaahi tukuakiʻi, naʻa ku maʻu hifo ʻene tohi ʻi he social media he ʻosi ko eni hilifaki e tautea ko e 7,000 ki he tikite ʻuluaki, 7,000 tikite ua, 10,000 ki he tikite hono tolu, 4,500 ko e loea. Ka ko e tali ko ē naʻa ku sio hifo ki heʻene kiʻi tohi ʻa e tama ko eni, naʻa ne pehē, naʻe ʻikai ke fakafanongonongo ange ki ai. Pea hangē kiate au naʻa ne toe hanga ʻo fehuʻia e faʻahinga ko e sisitemi fē ʻoku tau ngāueʻaki ke fakamaauʻanga, filifilimānako pe ko e hā ʻene kiʻi fakamatala ko ia, pea ʻoku ʻikai ke, ko e ʻuhinga ke contempt of court ʻetau fakamatala ko eni ʻoku fai, ka ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai haʻo kiʻi vakai ki he hopo ko eni, ko e anga hoʻo vakai mei heʻeta vakai ko eni he tafaʻaki ko eni Fatufonua Foʻou. Solo, meʻa mālie hoʻo raise mai e foʻi hopo, ē. Ko ia. Naʻe aʻu mai e leka ko eni kia au. Ko e kau foki ia Solo ē, ʻa e meʻa ʻoku ou māfana maʻu pē he sio he hoko mai ʻū meʻa ni He fuʻu taimi faingataʻa pē, ē. Ko ia. ʻA mai leka ne afi kia au. Teuteu ia ke u ʻalu ko ē, ke u ʻalu ʻo lēsisita ko eni he fili, ke lēsisita ko ē. Pea u kole ange ki Leka ke ʻalu, toki haʻu muʻa, toki haʻu muʻa he Pulelulu, ʻa ko ʻapongipongi ia. Ko ia. Kae tuku mai hoku taimi ke u ʻalu fakamāʻopoʻopo ʻeku meʻa ko eni ke lēsisita. Lēsisita. Ka ko e Pulelulu, pea foki mai ke ma talanoa heʻene keisi. Ka u hanga pē ʻo kiʻi run vaveʻi atu pē foʻi, ʻa e fakamatala ʻe Leka ʻe Solo ka feʻunga ai ka ta toki hoko atu ai he polokalama hoko. Ko e fakamatala ko ē ʻa Leka, naʻe teʻeki hopo ia. Ko ia. Teʻeki ke ʻalu ia ki fale hopo, ke fakamaauʻi ia, pea tala hono tuʻutuʻuni. Ko ia. ʻOhovale pē ia ko ē he ʻasi hake he social media hono tautea ia. Sai, te u toki ʻalu ʻo lau, ʻa e, naʻa ne ʻosi mai tikite ʻe tolu kia au. Mai tikite ʻe tolu kia au Solo, Ko ia. Pea naʻe teʻeki ke ne toe maʻu ʻe ia ha toe meʻa, ʻohovale pē ia he tala e meʻa, ʻa ia ko e ʻū koosi ia. Ka u lau ia ʻa e kupu ʻa e konisitūtone ke u tala atu kuo ʻosi maumau lao e fakamaauʻanga. Ko ia. Tatau ai pē ia. Manatuʻi ko e kupu valu ʻa e konisitūtone, ka fepaki ha lao pea mo e konisitūtone, kuo pau ke fakapekia e lao ia ko ia. Ko ia, ko ia. ʻE māʻolunga e konisitūtone. Ka u lau ia pē au eni pea tangata ai. Ko ia. Kupu 10 ko ē konisitūtone Solo ʻoku pehē ni. Kuo pau ke fakamaauʻi ʻa e fakaʻiloa. Ko ia. Sai, ko hono fakalea eni foʻi. ʻE ʻikai tautea ha taha. ʻA ia ko hono fakalea, he ʻikai ngofua ke tautea ha taha, koeʻuhi ko ha meʻa kuo ne fai. Ko ha hia kuo ne ʻosi fai, pe ko ha kovi kuo ne ʻosi fai. Kae ʻoua kuo fakamaauʻi ia ʻo hangē ko e lao, pea ʻi he ʻao foki ʻo e fakamaauʻanga. Fanongo ki ai. Ko ia. Ko e poini ko ē, ko e poini ko ē ʻoku ou hanga ko ē ʻo ʻohake. Ko e masiʻi ko eni teʻeki ke fakamaauʻi ia he ʻao ʻo ha fakamaauʻanga. Ko ia. Ē? Teʻeki kuo ʻosi tautea ia. Ka ʻoku taʻofi he konisitūtone, sio ki he fakalea konisitūtone. ʻE ʻikai tautea ha taha. Hala ke hanga ha fakamaauʻanga tauteaʻi ha taha. Koeʻuhi ko ha meʻa kuo ne fai. Kae ʻoua kuo fakamaauʻi ia ʻo hangē ko e lao, pea ʻi he ʻao foki ʻo e fakamaauʻanga ko ia, ʻoku totonu ke ne fakamaauʻi ʻa e meʻa ko ia. Teʻeki ke hā e tokotaha ia ko eni ʻi ha fakamaauʻanga, ke makatuʻunga ai ʻa e fakakonisitūtone ʻa e tuʻutuʻuni. Naʻa ku kiʻi fanongo au he hopo ko ē ʻa Afi mei Moʻunga, ko e taha foki ia ʻa e hopo he defamation mo e hopo he foʻi lao foʻou. ʻOku ʻi ai e mafai he fakamaau ia ke ne fai tuʻutuʻuni pē ia ʻo fakatatau pē ki he talatalaaki. ʻA ia ko e ʻalu pē talatalaaki ia, talatalaaki, pea pau tui e fakamaau ke fai. Fai tuʻutuʻuni ia. Ē. Ka ko e poini ko ē ʻaku Solo, ke u lau atu e kupu ko eni konisitūtone. ʻOku ke tui ʻoku fepaki. Ko ia. ʻOku maumauʻi he tuʻutuʻuni ko ē. ʻA ia ko ʻeku anga ʻeku fakakaukau. Teʻeki ke u ʻalu ʻo lau lelei e meʻa. Te ma toki fakataha pongipongi. Te u toki lau lelei e lao ko eni, ongo lao ko eni ʻo meʻa. He ʻoku ou lava ʻe au, mei he kiʻi mahino pē ko eni taimi ni mei he foʻi kupu 10. Kuo ʻosi maumauʻi he tuʻutuʻuni e fakamaau polisi ia ʻa e konisitūtone e fonua. Ko ia. Kuo ne tautea ʻe ia e tama ko eni teʻeki ke ʻomai ia ki he ʻao e fakamaauʻanga. Moʻoni lahi. ʻE toe fuʻu mālie ange Piveni ha aʻu ki he lele hopo kapau ko e ʻuluaki foʻi, ko e foʻi fakakaukau ena ʻoku ke hanga tuku mai. Ko e ngaahi ʻe toe fuʻu mālie ange haʻatau aʻu ki he hopo. Pea kapau ko e tukunga ia ʻa e fakamaauʻanga ko ē ʻoku tau falala ki ai. Tā ʻoku tau sio tautolu, tā ʻoku lahi pē kakai ia ʻe Piveni, ʻoku ʻoku ʻi ai pē ngaahi hopo ʻoku totonu ke toe fai ha sio fakalelei ki ai, ko e ʻuhinga fanga kiʻi hopo iiki pē ia, ko e ngaahi fuʻu hopo ia, ko e ngaahi fuʻu hopo corruption, mo e meʻa ko e fanga kiʻi hopo holo pē lauʻikoviʻi, mo e fanga kiʻi meʻa pē, ʻoku tau fiemaʻu pē ke toe fai ha sio lelei ki ai, ki he founga ko ē ʻoku fai ʻaki e tautea he fakamaauʻanga, kapau ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku tauteaʻi fakalelei pē, kuo hopo pea moʻua pea fakaʻofoʻofa pē ia. Ko e due process ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku hangē ko eni, ʻoku toe mālie e taimi ia ʻoku toe totonu ke toe fai vakai ki ai, Piveni, ē? ʻE Solo, kiʻi fakakaukau pē taha meʻa ko eni. Ko ia. Kapau ko koe fakamaau. Pea u pehē ʻoku ou ʻalu atu au ʻoku ou talatala atu, ʻalu atu au fakaʻilo e motuʻa ko Sione. Ko ia. Fakaʻilo atu kia koe. Ko ia. Pea ko au pē ʻoku ou maʻu ho telinga. Fakamatala fakakovi pē ʻa Sione. Ko ia. Pea ke tafoki hake pē he foʻi fakamatala pē ʻaku tokotaha. Ko ia. ʻO tauteaʻi ʻa Sione, 24,000. Taʻeʻoange haʻane totonu ko e right ko e ʻū natural justice ia. Right to reply, ē? Ko ia. Ko e ke ʻi ai hano leʻo, ke ʻomai haʻane tali. Ko ia. So, completely ignore e foʻi natural justice element ia ko ia. Ko ia. Ka ʻoku tuʻutuʻuni he konisitūtone, heʻikai ke ngofua ke tauteaʻi ha taha taʻeʻomai ki he ʻao e fakamaauʻanga. Ko ia. ʻA ia ko e taimi eni ʻoku tau ʻunuʻunu ai ke fai tuʻutuʻuni e komitiʻi. Kae kehe Solo, ʻoku ou ʻofeina ʻaupito e kakai mo ʻenau taʻemaʻusia ʻa ʻenau ngaahi totonu, ē? Ko ia. Piveni, ko u ʻilo pē ʻoku ngata, taki taimi ai, taki ngata ai he foʻi hopo ko ia. Kae ʻoua leva ke tau toe kiʻi ʻunuʻunu atu ke toe kiʻi loloto atu ho e ngaahi ngāue ko ē fai ki ai, he ʻoku te ta toki talanoa ki ai he ta ngaahi polokalama hoko mai. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e taha heni ʻoku ne toutou kole mai, ʻoku ne kole mai ke u kiʻi kole atu kiate koe ʻa ʻene foʻi fehuʻi ko eni. Pea kapau ko ha meʻa ke lava ʻo talanoa heni he polokalama pea ʻoku sai, pea kapau ʻe mahuʻinga ange ke toki fetuʻutaki atu ke mo toki talanoa ki ai. Pea ko e ʻuhinga ke fekau ke toki fetuʻutaki atu ko e tokotaha ko eni ko Feleti ʻoku ne talamai. Ke kiʻi ʻeke atu ange kia Piveni pe naʻe hā ʻeku talanoa atu ki ai ko e ʻapi kolo mo e ʻapi tukuhau, ka naʻe fakatau ia heʻeku kui. Ka ko ʻeku tamai ʻoku ʻea ki ai pea mo au, ka naʻe ʻikai ke ma ʻilo ki he fakatau ko eni. Ko e fehuʻi pē pe ʻoku fakalao ʻa e ngāue ko eni. Ko e fehuʻi ko eni Piveni ʻe lava ʻo talanoa heni pe ʻoku fiemaʻu ke toe fai ha talanoa ki ai ke toe mahino ange haʻane fetuʻutaki atu. Ke kiʻi fakaleaʻi mai ange, ē. ʻA ia ko e ʻeke mai ko eni, ko honau ʻapi tukuhau, ko ʻene tamai, ko e ʻea, ko e foha, ʻoku ou tui ko e foha lahi ia ʻo e ongo mātuʻa haʻanau ʻa e ʻapi tukuhau. Ko ʻene tamai ko e ʻea ia, pea ko e tokotaha ko eni, ko e foha lahi ia ʻene tamai. ʻA ia ko naua loua, ʻoku na ʻea loua ki he foʻi ʻapi. Ka naʻe hanga ʻe heʻena kui, ongo mātuʻa ē ko ʻene tamai, ʻo fakatau ia ʻenau ʻa e ʻapi. ʻIkai ke ʻilo ki ai ʻene tamai, pea ʻikai ke ʻilo ki ai mo e tokotaha ko eni. Ko ʻene fehuʻi pē. Taʻefakalao ia Solo. Taʻefakalao ia. Taʻefakalao ia, ē? ʻOku taʻefakalao ia he ko e foʻi lea ko e land holder. Ko ia. Ko e foʻi lea ia ʻoku ngāueʻaki ki he maʻu ʻapi he fonua ni Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga e land holder, ʻoku ʻikai ke ke own ʻe koe e kelekele. ʻOku ke hold ia, he ko e kelekele tukufakaholo ia. Ko e kau ʻoatu ʻa e fakakaukau ko eni Solo, ʻoku taʻofi e konisitūtone fakatau e kelekele. Ko ia. Pea ʻoku tuʻutuʻuni e konisitūtone ko e kelekele ʻoku lēsisita, pau ke ʻalu e tukufakaholo. Sai, kau tā atu meʻa ko ē. Ko e hanga pē ha taha fakatau e kelekele, ko ʻene maumauʻi e tukufakaholo. ʻIkai ko ia, heʻikai ke lava ha taha ʻo fakatau e kelekele ki he ʻea. Ko ia. Ka ko ʻete fakatau pē, ʻoku te maumauʻi leva e tukufakaholo, ʻoku te maumauʻi leva e konisitūtone. Ko ʻene taʻefakakonisitūtone. Ko ia. Ko ʻene taʻefakalao. Even, ko e mahino ko ē ʻaku Solo kau hanga fakamatala leva he ko hono, ko ia. Even kapau ʻoku ʻilo ki ai e foha. ʻOku ʻilo ki ai hono foha. Foha. Even kapau tau pehē ʻoku anga atu ko e kiʻi practice ia. Ko ia. Ko e practice ia e fonua ni mo e Potungāue Savea. Kapau ʻe fakatau pe momoi, pau ke saini ki ai ʻa e tamai mo e foha lahi. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku hala ia. Hala ia hono operationalize e konisitūtone. Kau ia he issue ʻoku ou loto ke u hanga vete mei Fale Alea, if I ever get to Parliament. Ko ia. Kae kehe ko e meʻa ia ʻoku ou hanga pē ʻo ʻoange ki he kakai ke nau toki makatuʻunga ʻenau fili. Ko e mahino kiate au, ʻoku lahi e maumau ia he anga hono operationalize e lao mo e konisitūtone, hono fai he fakapoʻuli. Ko ia. Ko u sio au ʻikai ke, naʻe ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke u fuʻu tui ʻoku ʻi ai ha faʻahinga bad intention, malicious. Ko u tui au fuʻu fakapoʻuli pē. Ko ia. Moʻoni lahi. Piveni, ʻoku ou tui mahalo ko e tuʻu he taimi ni ʻoku ou ʻilo pē kuo toki ʻosi eni hoʻomou ʻalu ko ia ki he lulu ko hoʻomou fika. Pea ko e pau te ʻi ai ha meʻa kehe ʻoku ke loto ke ke toe tānaki mai ʻi he ngaahi talanoa ko eni ʻoku ta fakahoko ki he ngaahi fehuʻi ko eni ki he kelekele mo e meʻa ko ia, ʻe fekauʻaki pea mo e ngaahi hopo. Pea kapau ʻoku ʻikai, pea te ta fakaʻosi ʻaki pē ʻa e lēsisita ko eni hoʻomou kau kanititeiti ki he fili, ʻoku ou tui ko e konga pē te ta kiʻi fakaʻosi ki ai, ka ke maʻu ha mālōlō, ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻilo ko e fuʻu ʻaho lōloa eni kiate koe he ngāue hena mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko. Pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe loto ke ke fakaʻosi ki ai he meʻa ko eni, ʻīsiu ko eni ʻoku talanoa he lao, ko ia. Mālō ia Solo, ko e ʻikai, ko u pehē ke ta feʻunga ai pē he ʻīsiu ko ena. Ko ia, ko ia. Kae, he ko hono moʻoni, ko e moʻoni pē ki he ongo sia ka tau feinga pē ke. Ko ia. Ke pē ko ʻosi lava lava ha kiʻi taimi, ko ia. Ko e tuʻu ko eni taimi ni, ʻosi e lēsisita, ko ia. ʻOku mahino e kau kanititeiti ʻoku lele, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ena ʻe toki mahino ange pē ia ʻaneafi. ʻOku nau lele. Ko ia, nau kau nautolu ia he, ia ka ʻoku ou tui ʻe toki fakamāʻopoʻopo mai he fanga kiʻi news outlet ia ē. Ko ia. E ngaahi hingoa, ē? E ngaahi hingoa, ʻoku ʻi ai e ngaahi vāhenga ʻoku tautau toko ua pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi vāhenga, ʻoku ou sio ko e ngaahi vāhenga ko e tokolahi taha ko e toko ono pē mei he vāhenga. Ko ia. Ka fakaʻofoʻofa pē ʻoange provide the option ki he kakai. Ko ia. ʻOange option ʻe lahi taha ki he kakai. ʻA e meʻa naʻa mau tangutu ko ē he talitali ko ē ke fai lulu naʻa ku fokotuʻu ki he kau. Mau tangutu fakataha pē mo e kau kanititeiti he ngaahi vāhenga kehe ko ē. ʻOku ou fokotuʻu atu ke faʻu ha lao, ke tauteaʻi ʻa e faʻahinga ko ē ʻoku ʻosi ange e fili Fale Alea ia. ʻOku ʻikai ke aʻu toko 50. Manatuʻi ko e criteria ia ʻo e ke makatuʻunga hono fokotuʻu ko ē ko e kanititeiti. Pau ke ʻi ai toko 50 te nau fakamoʻoni mai ʻi ha, ko ia, ʻi ha foomu ʻoku nau loto ke fokotuʻu koe ke hoko ko e kanititeiti. Ko ia. Ka ʻoku ou siosio hifo Solo he lekooti ko ē ngaahi fili ko ē kimuʻa. Ko ia. ʻA e faʻahinga ʻosi ko ē fili ia, toko 14. E kiʻi motuʻa ko ʻEliesa, ʻEliesa. ʻI Kolomotuʻa. ʻI Kolomotuʻa. Ko ia. Ko e ʻuhinga eni ko Solo. ʻOku amount ʻa ʻenau, ʻikai ke aʻu ko e amount ia ki he kākā. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku sio ko ē ke ʻosi ange, ʻa ia ʻoku haʻu ʻo ʻomai eni ʻi he foomu ko eni ʻoku, ʻa ia naʻe fakahū ko eni ʻanenai mo ʻaneafi. ʻOku ke haʻu ai mo e toko 50 mei hoto vāhenga. Vāhenga. ʻOku nau loto ke nau fokotuʻu kita ke hoko ko ʻenau fakafofonga. Sai. Ko ia. Sai ko e fili ia. ʻIkai ke aʻu toko 50 e kau voters ia. Ko ia. He tokotaha ko ia. Kia au ʻoku kau ia he ʻoku lau ʻe au ʻoku ne lohiakiʻi ʻa e komisiona fili. Ē? Fakaʻuli pepa. Tau totonu, kapau ko e tau kumikumi ke fai totonu e kau fakafofonga. Kamata atu pē kanititeiti hono feinga ke nau ʻuluaki faitotonu. ʻE lava pē foki ia ke ʻalu atu he taimi lēsisita ʻo toko 50 pea lahi e mate ʻi he vahaʻa ʻo aʻu ki he taimi fili. Pea lahi mo e folau ia ki muli. Pea lahi mo e tokoto falemahaki ia, ē. ʻO atu ki ai ʻoku ʻosi atu mo e niʻihi ʻo tokoto falemahaki ka ke lava ʻo fili. Pea fili pē toko tolu ia. Ka ko e tuʻu foki ʻa e foʻi meʻa ko Vavaʻu Piveni. Siʻi maau mai Vavaʻu ia naʻe pousi hake ʻe Mapa ia timi ʻa Vavaʻu. ʻA ia ʻoku toko nima ia mei Vavaʻu 14, toko nima mei Vavaʻu 15, toko fā mei Vavaʻu 16. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻa Vavaʻu ia ʻoku maau e kau kanititeiti ia ko ia pea ʻoku ʻenau foʻi timi ia ʻanautolu pea ko e toe pē eni ke ʻa Tonga, ko e tui ke ta polokalama hoko, te u fakamaʻopoʻopo mai mo e ʻū timi ko ē ʻa Tonga ke tau sio ki he kau kanititeiti. Pea mo hokohoko atu ai pē he ko e tui ko e taimi fakafiefia eni ki he kakai e taimi kemipeini ko eni fili Fale Alea. ʻOku mahino he taimi ni. ʻA e kakai ko ē te nau kanititeiti. Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai pē foki e kakai ia, talanoa holo kakai eni ʻi he kanititeiti ʻe taha ko ia tā ko ē ʻoku heʻikai ke kanititeiti ia, ē. Pea liliu ʻene fakakaukau ʻana. Kae kehe, Piveni, ko e tui ko e meʻa mahuʻinga pē ia. Ka ko e ʻuhinga ka ta ngata pē muʻa he konga ko ia. Kapau te ke fakamaʻopoʻopo mai pē he konga ko ia ke ta feʻunga he ʻaho ni. Ka ta toki hoko atu he faingamālie ka hoko, he ta polokalama ka hoko, ko e ʻuhinga ka ke maʻu ha mālōlō. ʻIo. Mālō ʻaupito Solo. Ka ʻoku ʻikai toe ha meʻa lahi, ko e talamonū atu ai pē ki he kau teu fili. Ko ia. Pea ʻofa ke nau maʻu ha fili monūʻia. Ko ia. Ko e, kiate au foki Solo, ko e kakai ko eni ʻoku fili, ʻomai ko e fili. ʻOku lahi taimi ʻoku te fakatokangaʻi, ʻoku hanga he tokolahi ʻo manumanuki kinautolu. Ko ia. Ka kiate au, ko e fakaʻilonga ia hoʻo moʻui he society. Ko ia. Ke nau ō mai ʻo kau hono poletaki. Ke teketeke ʻa e meʻa ʻoku ui ko e standard he, meʻa ʻoku ui he fakakaukau ko e standard. Ko ia. He ʻoku ke ʻilo kapau he ʻikai ke tokolahi e kau fili, ʻe fakafiefiemālie leva e kau fakafofonga. Pea ʻikai ke tau lava he kakai ʻo aʻusia ha lelei ʻoku loloto ange mei heʻenau aʻusia he ʻaho ni. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku ou pehē totonu ke hanga he populace ʻo encourage honau hako tupu ke nau participate he ngaahi pole fatongia pehē ni. Ko ia. Koeʻuhi ke loko moʻui e society, kae lava ke tau maʻu ha kahaʻu toe fakaʻofoʻofa. Ko e anga ia e fakakaukau. Ko ia. Mālō ʻaupito e Piveni, ʻoku ou tui ko e lava ia ʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe he lava ke kei tuku mai ho faingamālie pē mei Tonga na ke fakahoko ʻaki e Fatufonua Foʻou. Pea ʻoku tau hanga atu ki he ngaahi polokalama ʻe toe mahuʻinga ange mo toe loloto ange, he taimi te ta talanoa ai ki he ngaahi polokalama ko eni kuo ʻomai he kakai ke ta talanoa ki he ngaahi lao ʻe ono, mo hono toe fakamaama e ngaahi ʻisiū he tau sisitemi ʻoku toe ke ta talanoa ki ai ʻi he vahaʻa taimi atu ko eni. Ka ke maʻu ha mālōlō ka ta toki felōngoaki ʻi he polokalama hoko. Mālō ʻaupito Piveni. Mālō ʻaupito Solo. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa atu. Ko e kāinga ko e lava ia hoʻomou polokalama ko ia pea mo e Fatufonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻetau polokalama, ka mou toki meʻa mai pē heʻetau polokalama hoko ʻe toki fakahoko atu he uike kahaʻu, ʻa e talanoa ko ia ʻo e Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala, ka mou meʻa. Ko e fakamālō pē eni ʻoatu e fanga kiʻi fakamālō ko eni, ko e ʻuhinga ki he kautaha ko ia, ʻo naʻa nau tokoni mai kiate kitautolu, ʻi hono fakahoko atu ko ia ʻetau polokalama, pea mei heni. Fakamālō lahi ki he South Pacific Loans, ʻi heʻenau tokoni lahi kotoa pē kuo fai, ʻo lava ke kei fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, ʻe pea mei heni, ʻi he taimi kotoa pē, ngaahi fiemaʻu nō kotoa pē. ʻOua naʻa ke hanga kehe pea mei he South Pacific Loans. Ko e kautaha finance eni ʻi Nuʻusila ni, ʻoku nau tokoni ki hotau kāinga Tonga pea pehē foki ki he kāinga ʻailani, Pacific Island ʻi Nuʻusila ni. ʻI honau ʻōfisi ʻi Manu Uelingatoni pe ko e Cavendish Drive. Ka ʻoku ke fiemaʻu haʻo paʻanga fakavavevave, Pe ko haʻo nō, pe ko ha paʻanga ke totongi ʻaki ha moʻua pe tokoni ki ho fāmili, fetuʻutaki leva kia Sitaleki Tupou ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fetuʻutaki leva ʻi he fika fakamoʻui ko e 0800 88 98 88. Ko e ongoongolelei ia pē mei he South Pacific Loans. Ko e kautaha vaka eni ʻa e Tauʻatāina Freight ʻoku nau kei tokoni ʻi he ngaahi fakaheka uta kotoa pē. ʻAve hoʻo uta ki Tonga, mo hono fakafoki mai mei Tonga ki heni, uta meʻakai, pe ko ha faʻahinga uta pē te ke fiemaʻu. Telefoni leva kia Sēmisi Tauʻatāina, 021 261 7537 ʻi loto ʻo Tahuhu. Fakamālō foki kia Sione ʻAholokatonga pea mo Faustina Construction. Kautaha langa eni ʻi loto ʻo Utah, te ke lava fetuʻutaki ai ʻi haʻo faʻahinga fiemaʻu langa pē. ʻI he 801 946 9901. 801 946 9901. Ko e ongoongolelei ʻe taha ʻoku ou loto ke ʻoatu leva ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e Page Fashion. ʻAmanaki foki ke fakaava ʻa honau falevala ko ia ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he ʻaho Falaite ko ia ʻo e uike ni. Ko e Tūsite eni, Pulelulu, Tuʻapulelulu pea Falaite. ʻAho Falaite ko ia ʻo e uike ni, ʻe fakaava ai honau vaʻa ko ia ko ia ʻenau koloa ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he fetaulakiʻanga ko ia ʻo e Fatafehi Road pea mo e Sālote Road. ʻA ia ko e tuliki eni ki he māketi, pea mo e Digicel, pea mo e ʻōfisi foʻou ko ia ʻo e ʻUhila. Te ke lava pē ʻo sio atu ki ai ki heʻenau pena ʻe tau pē ai. Lanu pingikī ko e pagefashion.co.nz. Faʻahinga vala pē ʻe maʻu atu pē mei ai. Ko e ongoongolelei ia pē mei he Page Fashion. ʻIkai ke ngata ai, ka te ke lava pē koe ʻo hū ki heʻenau website ʻi he taimi ni ʻo kamata leva hoʻo siosio holo ʻi heʻenau koloa vala. Ko e Falaite ia ʻi loto Nukuʻalofa.